Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí modde Rohingya maa boin baf bái ókkol bekkún gom asó, alhamdulillah, añí gom así. Yián de uggwá onorálla bolod guru loi aré házir óiyum. Itará de beggúne zino, zibar nam Hero Alom buli hoiyaré social media mazé forisoy diyaré hotábattá hoó. Ite uggwá ARSO member, yián olla saáde ite gar guthai gorí saáde hotábattá social media mazé update goré. Toi itaré bicí bák báinde sino, ar kessú báinde no sino, hás goríyaré onorá video ibá saiyaré itaré sino. Ite táke de muhajir kemp ot. Toi hítar dhákottu aró zin duwa bái andi hoór, iín saáde olekin itar dóilla no, itar dóilla aró héndilla content creator ókkol bicí asé, muhajir kemp or bútore saáde héndilla video bana de, video ókkol banaiyaré upload goré social media mazé. Itar dóilla no olekin, báin, hítararé cúkuriya gorír, ze báin de endilla, itar dóilla faltu wai no gorí, itar dóilla gorí ar video no banodde báin ókkol. Tuáñraré salute. Hás gorí ar cúkuriya gorír. Ar saáde Hero Alom hoódde ítar hoódde ódde halamor fua, toré hoódde halabas bati ódde kuttar fua. Toré homodde buijjón na? Gandu toré homodde, honikka homodde no. Tui zin hotábattá social media mazé hoór. Ei, tui manúic sinó no tui? Tui manúic sinó no hoódde háñlar bolod guru, bolod guru. Nam diyodde Hero Alom. Háñlar fua háñla, Hero Alom no, tor mar héñça Alom, híyan ka duniyar mazé, duniyar muúntu ar fura zatiré ka forisoy diya sai. Tor nam ki Hero Alom naki tor mar héñça Alom, híyan ka forisoy diya. Buijjón né? Háñlar fua háñla. Nattar fua nattar dóilla, natto aiyé né goríbi. Toré saiti tuti lagedde natta fuaindor dóilla. Natto ai no gorí baade, eçé social media mazé ai baade kuñri kurai bakkaire fangala gorór. Hé? Ei, ARSA hoódde ibáre sinó no tui? Tor ARSA r soiddo, tor ARSA r mar dosuri, tor ARSA ye koumolla ki goijjé fusár gorí sa. Háñlar fua háñla, gandur fua gandu. Ar tor ARSA ye aijja fura koumolla bóli aré aijja 50 bosóror uore koumor ham gorér bóli hoiyaré saáde duniyar muúntu forisoy de, tor ARSA r, tor ma nai, tor bóin nai ókkole ki goijjé de fusár gorí sa koumolla. Ki faida gán gorí faijjé de koumolla? Hé? Koumoré ki faida gán gorí di faijjé de yián fusár gorí sa. Toi baade ARSA bóli hoi forisoy dis, oke? ARSA hoódde ibá bicí deri no uthé de. Koumolla ki goijjé tui dekí baade no hoódde social media mazé, buijjón né? ARSA r sáte tor maré, tor ARSA r sáte tor maré diyó to, tor bóin zin asé, iín sáte ARSA r member zin asé, iínoré diyós. Ótolla tottú ARSA r ekká bicí moza lage. ARSA r céñth dhoóñr asóle, hoitó sailé ARSA r zibá céñth asé, céñth híba mottú lamba dóilla lage ni, buijjón niya? Tottú híba suñí ar kuwaic, buijjón né? Háñlar fua háñla. Gaza kúror dóilla beça toré sai sai lagedde, gaza kúror dóilla. Háñlar fua háñla, céñth famba fuain, masuda ól. Ei, háñlar fua háñlain, céñth famba fuain. Héene social media, Facebook use gorí, YouTube use gorí baade, hé, hóbor, hóbor banao, hóbor tor man, tor bad zabiri banai dinne háñlar kupparor fua kuppar, tor bad zabiri banai ne, tor soiddo gucíye banai ne hóbor. Hé, hóbor, hóbor dóilla gorí no banabi. Tui ARSA re attack gorí, ARSA tor man nai de tolla gorí, ar ARSA r foikká gorí hobi. Hé, tui nize ARSA beça, tor dress loi aré toré ARSA diyan dikké tolla tui ARSA hoi mori zar gorí, ARSA de muhajir kemp or sáte endilla gorí fuain zin video content creator ókkol asé, zin video banadde fuain ókkol asé, tor foikká gorí hotá no hoile hotá tui tarare héene attack gorí ar sáte ma boin di ar sáte galali goríbi. Hé? Tui manúic furidde no sinos? Eça sudir fuain ól, kemon mara hái hére masuda ó soro hoiyé de. Nizor hamani no to, nizor rotor hamani no to, harami gucir fuain, haramir fuain ól. Hé? Nize hamaiyóre hásé na, háñlar masuda ól. De duniyai sáre der, neçi neçi aré sáre tor falor bacá mara hoódde tolla bicí kúci lage to. Hainkir fuain ól, fuñdor soro hoiyé de tuáñrattú na. Fuñdot soro hoiyé de tottún, buijjón né? Tor fuñdot soro fín zodi gali no fari añí. Hainkir fua tui honnot asós, hon zagat tákos, iín fura detail zani añí. Ar hái delo. Incállah tor mout aiccé de híyan tui nizor nize mone goris. Tor mout aiccé de híyan mone gor. Buijjón né? Tor mout tui nize bade dhekké de, tor moutor tui nize bade dhaki loi de. Buijjón né? Tor hoiyat furaiyé de tolla. Háñlar fua háñla. Fura boicá mara sáre tui etorilla bazi goródde. Kella moot nuaibar, moot nuaibar agottú mootore thani anódde. Masuda, hái delo, buijjón né? Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa